Hello guys, welcome back to another part of the thusim. Lenpuldou Kabang Jou Poi, part 2 in asei diu ahin. Part 1 ngailou lai ho dingin description a khun a link kakoi na ngai uvin lang. Part 2 jong hin ngaichai ding kahin tem uve. Thusim ngai masang uvin John Chief Kuki kiti toh khun Anthony YT kiti hu ana subscribe u hite. Link hon description a kahin koi dingin ana support cheh u hite. Thusim ana ngai pan tau hite. Ka u Lalcha chun airport a eihung ngah in, ama nung chu kajui jin, Murnika lang kajon lhon tan. Lunga kana ngaito sangin, ei North East mi jong atam lheh jengin. Ahinlah ken, koima kahet lou jeh chun, kivoppi ding loi le pai jong kanei jou jipon. Ni thum sung chu ka u Lalcha komin ka umin, ni thum jouvin in bahar a kachangin ka um tan. Mun dang ho sangin Munirka sunga chun eimi jong atamin Munirka prayer share jong aumin, hikoma chun kakikhom jiuvin. Khat changa um kahi jeh chun phat tamjon lunghalnan hinkho kamang jingin ahile, khosung langlha ngaina le lungsetnu helhing ngaina chu adai thei pon. Gamdang a chun neh phat le imut phat jong akikhelin ahile, kei chu kahimo lheh jengin, kaumna hung sot thim phatnin, mite um bang bangin kaum thei tan ahile, kahinkho mandan jong ahung kikhelin, kalung jong among jep tan. Nilhah khat kalungset helhing chu phone kabolin ajah a kasei tan. Nao, dama hinkho naman jing hinam? Tin kadongin ahile, helhing in jong henge he u, Pathen lungset in kadam jinge, nang lah nadam jing hinam eitin. Ken jong henge nao, katahsa dam jing nai, ahinlah nang ngaina jeh in kalungsung vang adam thei poi katin. Helhing in jong he u, ken lah nomsa valin natin, neimil tan nate katin, hibang kakisonlal jia ati chun. Ken jong nao kisonlal ji hih in, hoichan in cheng ting hoilai muna um jongleng nang banga kalungset ding um deh iponte. Ami jatam donin, jamai mel lamto jeng jongleng, nang sanga kangai ding le kalungset ding lengdang aumpoi. Nang ngaina a jaithan kanem ji teng, seilunghalin kamao jinge, nao ipi nabol ji hitam katin ahile. Helhing in jong he u, bol ding bep atam e. Ipi ipi kabol ji ham jong kahe jou jai hih e. Thil khat kasei ding hija lunghang hih toh o iti. Henge, henge hin seijin lunghang ponge. Thil khat seh sei hih inlang thil tampi in seijin. Nakam chenga naseidoh thucheng ho hi kangainom jie katin ahile. Helhing in jong kati vangin seida tang hin ju le lunghang khan nate tin. Ken jong sei o ipi thu ham kahet nom e, nasei lou le nei lungset lou. Tichun kasei tan ahile. Helhing in jong ahin seijin he u. Tulai, eihel a gollhang atam dan dan adehset a, goulen khun eiha hel dan. Kilungsetpi kanei je kati jongle eihel teitei jeng chula. Eitin ahile, kalung aneuvin. Kisonlalnan kadim jeng tan. Kalungthim a thil tampi kangaito jeh chun kadonbut vah thei pon. Kei jong kakigel jingin. Phat chomkhat jouvin ken jong kadonbut in ajah a kaseijin nao. Nungah melhoi le donghoi nahi jeh in nakoma laileng jong tam intin. Nahel a gollhang jong tam inte. Hijongle agolin nei lungsetna vang tuhdet jingin lang. Nei changlha hih beh in nang tailou muna ding dang kanei poi tin kasei tan. Chuin Helhing in jong he u, nakisonglal hih o. Nanga dinga dettah a kapan jinga, nahung kile kit ding, lungkinem a kana ngah jing nahi. Eingai, eilungset tangpa atam nan jong, nang sanga eilungset ding le eingailu ding koima aumpoi. Chule ken jong nang bou kalungset pen in kangai pen e, phat tin le nitin in kageldoh jing, kalungset pen nang bou nahi tin asei. Chun ken jong kalunglai einem jing nang, kalungsung kipasah jing nang, kakinepna jong nang bou nahi. Iti tahle nasomai mel kamun, kangaina thim thu, thusim ho hi nakoma kaseijin. Kagentheina cheng hi na-anglai a kabang tadem. Ima jouse kagel le kasei lung in nang bou nalang jinge kati chun Helhing in jong he o. Ken jong lungset jal in nang bou kahin gel jinge. Ilenkhom laiya, ilhatna mun ho kamu ji teng lunghalnan eibom jinge. Iti tahle ba lungtuh in lengkhom kit in. Lunga um lungsetna ho hi seikhom kit tadem he o. Amonga hilanga chu nungah tamlou ham, tin eihin dongin. Ken jong nao, nungah avang atam e, kol numei hihen lang eimi numei hijongle adimset e. Atam dan dan hi sima sim jou hoi jong ahi dih poi. Ahinlah nang toh te thei ding vang khat a khatcha jong kamudoh poi tin kasei tan. Chuin Helhing in he o, chingthei tah in hinkho hin mang jing in lang, Pathen lungdei jin chon jing o, gam danga um ho amin se nom ji ve ati. Ken jong henge nao nasei bangin um nange, lhepna ho jouse kathoh galkai jouna dingin nangin jong taona neihin geldoh jing o kati. Helhing in he o, kataona jouse a kahin geldoh jinge, nangin neigeldoh ji lou ham, atin. Nao ken jong kahin geldoh jinge kati chun Helhing in he o, ol in kihou kit ta hite na, ka inkoten bu thuh dingin eisol uve tin, ken jong henge, an neh tui tauvin katin phone chu kakoi lhon tan ahi. Kalungset e Helhing, kangai ji val jeh chun, Pu Kamboi Baiten asah Helhing, Helhing ti la khu kangai jingin. Ajeh chu alamin jong kalungset nomin java, chutengle ala toh jong kahinkho akitoh jeh a chu kangai nom jeh ahin. Kaphat neisun in pon thotah in lekha kasimin sun teng college kaijin kache jin. Khatvei komkom le Facebook, WhatsApp ho a kalut jin. Hitobang thilsoh uma thu le la ipi hung kipost em, hetnomna jeh in kave jingin ahile, gamdanga um ho kidemna le kiseisetna ho chu kamu jing tan. Adeh a numei ho kiseisetna chu kaha mu dehset in. Khankho nunkho neilou numei chavei, khat le ni chonval jeh a gamdanga um numei jouse kiseiset ji chu kapon alheh jing jin. Comment kibol ho chu ban neichan kasim suhpeh jin ahile, nungah melhoi thim ahi teng, comment jong atam lheh jing jin. Sum deival jeh a hitia aum jing vang apamai ngei je ahilou jongle, gamdanga um numei hon apah hoilai jouseu kol le vai ho achop tamsah jiuvin, achul nung tengle eimi gollhang mama bou ati kit jiuve tin comment ajat jat abol jiuvin. Nungah ho chu ahoimo thim teng comment jong alhom jin, hoi bon hoilou anop nop in um tante. Ahilou jongle, hitobang numei chavei ho jeh a eimite iminset jiu ahi tin, paochang ngailou tahtah in comment abol jiuvin. Loikhat chun apohnat val jeh un, hitobang chu numei ho hi tua pat a social jumso ding ahiuve. Chuti chun kibol le, tua pat in vang aban um kit taponte, idonda jing jeh uva hi ajohsah u ahitai tiuvin, pohnat jal in alunggel angaito ho asei jiuvin, loikhat chun hiti hin asei kit uvin. Koima chunga kisah lunggim angaipoi. Mihem khat chu ama thu thu ahi, ahilou jongle lungsetnan kol le vai akhen poi. Kol jong mihem, eimi jong mihem, akilungset pou le aboipoi atiuvin. Numei khenkhat chun hitin asei kit uvin, eimi pasal khankho neilou ho sanga kol le vai toh ikichen le aphajoi. Eimi gollhang khat khat sanga kol le vai hon khankho nunkho jong ahethem uve, tin asei kit jiuvin. Numei khenkhat ma chun hitin asei jiuvin. Eimi gollhang akeh khat khamna thei a angol gam ta, akeh khat thingnoi a pang kit, numei tamval ta tin, anumei chankhompi numei chavainu chu apanhu ji tauvin. Keiman kalunga kangaito jing chu ahile, ipi jeh a numei khat chonthang hoi jeh a gamdanga um numei jouse kidem jing ahidem? Khosunga um ho aminset teng ule la, aminu akisei jin. Iyatile gamdang numei ho hiteng gamdanga um numei jouse kihop tha ji ahitadem? Amonga jong social media hiche holim ipost a ipi phachom ding ham? Igel khoi ngailut mong ahile numeinu chu hil thei ham, pho thei ham, ahilou jongle a insung mite hetsah a, a insung miten ana hil diuva seipeh joh a pha hilou ham? Hitia Facebook, WhatsApp dunga kol pasal khat le North East numei lim khat kipost thang jing hi aphatna sangin asetna joh taminte katin, kachang changin kana phun phun jin. Ajeh chu keima tah jong gamdanga um kahin, kamitmun mipha jong tampi kamun, miphalou jong tampi kamu nai. Hilai mun hijongle mipha le miphalou chu um jing ahin. Chule miphalou chu hoilai muna um jongle thilpha abol dehlou ahin. Chubanga chu mipha chun thilphalou abol deh kit lou ahin, miphalou khat le ni jeh a mipha ho jong aminset tha jiu chu mi khenkhat in gel them jongleu, koitobang ham khat dinga chu pohnat um ji ahin. Keima lunggel le ngaito danin vang insunga ikihilnau hi Alhasam behseh tai katin. Ajeh chu thil jouse hung kipatna hi Sunday school jong ahipon, lekha simna mun jong ahipon, chule Pathen houkhomna mun jong ahipon. Thil jouse hung kipatna hi insung ahi. Insunga aphat tina kihil jingte chu hoilai mun hijongle achondan le athusei a kona hetdoh thei ahin. Tulai a hin, nu le pa ten jong ichate ho boipi manlou khomin leiset thil ho le sum le pai bou iboipi tauvin ahile, ichate ho akhoukhah ding phat in ikhoukhah man ji tapouvin. Hiti ahi jeh hin, chaten jong Pathen thu sangin leiset thil ho joh aboipi tauvin ahile, achaina le nu le pa kana aboldoh ji tauvin. Hilang chu tamsei da tau hitin, keima deisah dan chu ahile, numei hi gamdanga kisoldoh da le ti hi ahin, sol ding mong ahitah jongle aumpi ding kisuhdom ngaitopi hen. Chutin kisol bep le pha ding ham ti ahin. Nang chunga thu kanei pon, kham jong kakham thei pon. Chubang chun nangman jong kei chunga thu nanei pon, kham jong nei kham thei lou ahin. Hiti jongle gamdanga che ding ho hin, KSO ham ahilou jongle, gamsung lamkai ho komin, min sutlutna registration kibol masa hen. Chuteng iumna ding mun ho le, koitoh ium ding ham ti ho hi kihetto masa ji leu hen phat lheh ding dan ahi. Chule nu le pa ten jong ichate ho hi insung genthei jeh ham, lekha sim dinga isol u ham, eima chen ikihet diu tahsan umin. Chule lam chomcha isol u ahi ding tahsan umin. Ipi chu hitale, khonung khankho ding gelna jeh a kol le vai gama isol u chu ana hita. Chuti ahile kachanu, kachapa hi koitoh uma iti sum le pai hol ham, chule houin kai jing hinam, Pathen lungdei a hinkho aman jing hinam, ti hi kholchen leu hen pha lheh ding dan ahin. Ole sum le pai eihin thot jing jeh uva hi, imo kipa jing u ham? Nachanu nachapa chu nangailut le ahinkho sem jangin, kol le vai jong mihem ahin, kichenpi mo chu ahi dehpoi. Ahinlah, ponat um pen chu ahile, Christian a kona Hindu a lut jeng diu chu ahin. Pengthah ahi jongle chun, Christian a na um le, pengthahna ding phat nanei nalai jin. Amavang Hindu a nalut nahi tah le vang, pengthah kiti chu nang dinga kot chabi kikilkham tabang ahitan. Hoilai muna um inlang, munthip noijin, muthim noijin, silpon kikhukhum jongle chun Pathen in namu jingin, nathilbol jouse jong amelchih jinge ti hi nageldoh jing ding ahin. Chule Pathen cha kahi ti jong geldoh kit inlang, Pathen lungdei in hinkho mang jingin, chutile aman lampi pha nakomu peh intin, vangam chana jong napuilut kit ding ahin. Gamdanga um ho jouse kaseina ahipon, achaina khat le ni jeh a kaponat val jeh a hichan chu ahin. Singapore le mundanga um ho vang kahepon. Iti um uva ipi tina atoh u ham ti jong kahethem pon. Ichennau India city sunga um ho dia lunggel ahi. Delhi a kaumna phat jong asot tan ahile, kihetpi mi jong kahou cheh cheh tan, loi le pai jong kahou lheh jeng tan. Kei hi mi kammol kahi vangin, loi le pai ho chun eingai thei lheh jeng uvin ahile, kaboina hoa eipanpi ding jong mi kanei nan. College kakai jing bangin kakai jingin, lekha jong kasim ngai bangin pontho tah in kasim jingin. Ipi kabol vangin kalungset numilna ding phat vang um thei pon. Phat tinin kageldoh jingin, asomai mel mu nomna jeh in phat le nikho chu kasim jingin, nilhah khat kachanga kaum pet hin kalungset helhing eikolin kajah a seijin, "Hello, hello, hello," atin thudang jong seibe thei talouvin ahai thethu jingin kalungkham val jeh chun ken jong ajah a kaseijin, "Nao, ipi nati ham? Idinga hai thethu jeng nahim?" katin ahile, kajah a seijin, "He-o, Goulen te ho loijin eigu uva kahung jamdoh ahije," atin ahile, kalungchang akoina ding kahetapon, table a kakoi gon ahile, koi thei chu ahi dehpon. Chun ajah a kaseijin, "Ipi ti mi nakiguhdoh sah thei ham? Goulen te ho loi chu tua hoiya um u ham?" katin kakisen jah jengin ahile, kalungset nun eihin donbut in, "He-o, ol ol in thu seijin. Goulen te ho loijin eihol jing nalai u ahi. He-o, meding chua kachena a kadah sasa eimat uva eijampi u ahi," tin aseitan. Chun ken jong kaseijin, "O, in nalhun nailou ham nao?" katin ahile, "Henge he-o, in kalhung naipoi, eihol hol uva kakisel jing ahi e. Eitin ahile kalungset nu chu kalungset lheh jengin, chule ahinkho man dan chu kapona lheh jengin. Chukit le eilungsetna jong kahethem in. Nao phaten kisel o, Goulen te ho loi chu kimusah tahih in. Iti bon nahung jamdoh thei ham katin ahile. Latrine a kache nom e katia, latrine a che dinga kakilep a, na a kahung jamdoh ahi bouve, he o hijongle ol in kihou kit ta hite atin. Ken jong henge nao katin phone kakoi lhon tan. Kalungthim a chun thil tampi kangaiton, kalungset Helhing hi ahung jamdoh mong ahi nadem. Goulen ho loi chun amudoh kit jeng diu vem katin. Kalungset nu khankho ding gelna, kalungkhampi lheh jengin. Call bol ding lah in jole a ring ton jeh in, Goulen ho loi chun hedoh kit unte katin. Kahoupi nom lheh vangin ka call ngam kit pon. Hiti chun khosuh khotou jong hethei lou khop in kalungset nu bou chu kagel jengin, eihin call kit ding chu kangah mai tan ahi. Muikho thim ding konin kalungset nun eihin call in ken jong ka pick pai jin. Hello nao, hoiya na um hitam katin ahile. He o, in a ka um e eitin ahile, kakipah lheh jengin, chuin ken jong ajah a kasei kit in. Nao, tua pat hin vang chingthei tah in hinkho mang o, chuti lou le Goulen ho loi chun na jammang pi kit diu ahi. Kalungset pen nangin neidalhah ding vang kagel thei himhim poi kati chun. Helhing in jong henge he o. Tua pat in vang kei jong chingthei tange, he o ipi nabol hitam eitin. Ima kabol poi e. Kalungin nang bou nahin gel jinge, nang chung thu jeh in, an neh ji le tui don ji jong kahethei tapoi tin kasei. Chuin Helhing in he o, lungkham tahih o. Lungawi selin um in lang, se lungleng tahih in, eitin. Lungset jal in eilhamon in, ken jong thu tampi kasei jin, kalungset nu chu kale lhamon kit in. Ni nga jouvin kalungset nu Helhing chu ka call in ahile, a ring a che vang a pick pon ahile, kalungkhampi lheh jeng tan. Kalungthim a chun gel lou ding tin chan kagel in, kalungset nu hi Goulen ho loi jin aguh kit u ahi jeng dem, katin kalung athoi jin. Kalung aleng tan. Aboi pet hinte, aboi pet ahi jeh a hi a pick lou joh hinte kati kit in. Ka call tapon. Ka call na ho amu teng ahin le call nante kati jeh chun, kangah in ahile sun kim gei jin jong ahin le call deh pon. Chuphat in ken jong ipi hile ki call pha kit hen katin ka call kit tan ahile switch off akiti tan. Kei jong kalungkham val jengin avel vel in ka call in ahivangin ka call doh jou tapon. Chuin ken jong ipi hile apa ki call hen lang, ipi jeh a Helhing in phone switch off abol ham, kidong hen katin. Ajopa chu ka call tan, ajopa phone number chu ka call le ache jal in ahivangin a pick kit pon. Ipi jeh a hiche ten ko hi tuni tah a call doh mo hela um ahi diu vem. Call doh kom jongle pick kit lou vo le, insung kin khat toh anei jing u ahi dem katin kachangseh in kakihoulim in. Kalungset Helhing toh kakihoudoh thei lou jeh chun sun nilhum in imu mo toumon kakigel gel jeng tan. Ajinei banga kagel ji teng hetman louvin kalonlhin kasomai achup man ji tan ahile. Kalunggel chu agenthei lheh jengin. Tahsan jong katahsan ji pon. Jongle katahsan jong adou jou ji pon. Kalunggel acholdo thei lou ji teng. Kajalna khun chunga kakijam in ipi thilsoh uma hibang tah a lungleng a lungthoi kahim katin. Lunggenthei tah in kakigel jengin. Nilhah langin ka phone ringtone ahung gingin ken jong koi ahi kit tadem katin ka phone chu kaga ven le koima dang ana hi pon. Kalungset Helhing jopa ana hi tan ahi. Chuin ken jong ka pick pai jin ajah a, "Hello, hepa, ipi nabol u hitam?" katin ahile, Helhing pa in jong, "Ima jong kabol hih uve, Helhing kahol mo uva sun nilhum a kaboipi le, tuchan in jong kamut jou deh tahih uve, koi gollhang toh kijam mang aham?" eitin ahile, kalai in aval in sei ding jong kanei tapon. Kajan mang dinga jong kana deilou, Helhing jopa thusei chun kalai gil anatsah in lunggel jong kanei thei tapon. Phat chomkhat jouvin ken jong kasei kit in ajah a, "Hepa, hoilai a achena namansah u ham? Chule iti a pat a nahol mo u ham?" katin. "Jingkah neh jou chu hita chu o, haloi ho koma che a ham?" kitia, "Iti kah hoilang uva amang kit ham? Kalung akham val jenge," eitin. Helhing jeh a alungkhamna ho le Helhing jeh a boina thu ho chu eihetsah in, ajopa kamchenga kona kalungset nu hi jinei ahitai ti kaphuchen phat in, kalai in aval in kakap lha jeng tan. Chuin Helhing pan eilhem in, "Kajah a boi, kam hih in, kiholdoh nante, lhaset angai poi," eitin thu tampi asei jin, eilhamon in, Helhingjo pan thu tampi asei vangin, kamitlhi chu kakham jou pon, sennau bangin kakap kap jeng tan. Helhingjo pan ichan a eilhem a, eilhamon jing vangin, kakah lai kabang thei pon ahile Helhing pan kajah a, Boi, ken Helhing chu ana hol pha kit nange, lungneo hih in, kaholdoh thotho ding ahi. Ahijongle phone koi tange eitin, phone chu akoi tan. Kalungset nun gelphah louva angdang eikoisan jing chu geldan kathem pon, kathoh jou himhim pon. Chule phat masa a Helhing thusei ho chu kathah gelin ahile, Goulen toh akichen nom jeh a, jouva eina lhem bangin kagelin ahile, kalhasetna chu angahna ding mun aum thei tapon. Kalainatna chun van thamjol akho khong jeng tan. Kho hephalou naocha a kah bang kakap in, Goulen neilungsetna jong gilin tin, sangda ponte, mil jong neimil pon nate, kahung vil jou lou jeh a lungleng a lungthoi nahim, ngailutnan neihethem le chun angdang neikoisan pon nate. Lungchom gelin angdang koi jongle chun, keise lunglai a situi bang chan navei jinge, eikhoto ding pen nang idia hitan um jeng ham? Nang bang lungset um nantem, tun vang khankho avanglai hinlah, ikitepna alang kalaigil a, hiti ding lunga nagel kana het. Kalhan nao bang kap in, tuni lhumlal in jankho vah jou louvin, kana gel lonlhin ikhankho cheng, itin mil tangem, iti bang tang katem, nang ngaipul dou nahi, kathohna hi neina lungsetna joh ham? Anai nei ngailutna kagel hai thei poi, kabang jou poi. Nang ngai kangai jeh a anglai a neichoi lai, iding ngailouva ilen lai nikho kangai jeh kabang jou poi. Lunglai a lang jing in lang, gentheina jan ho jeng jong ngaijin kanem jite. Ngaijouse lungmong mon khan nate kana tin. Hahsatna gentheina cheng kana thohpin, tun nopna hinkho nahin manphat in kagentheina cheng namil tai. Hinkho ding neina ti lou ham, tua ibatia hitam? Hin gel kit o, nalung oimong hinam, tua angdang neikoisan jeng, genthei tena ding hinte tia nagel a, lengdang neisansan mai ahitah le, iba kalo dem, napul dou jongleng, nagenthei ding ken kaphal poi. Iba kalo ding ham? Silpon banga achul mang sia, dou ding himai tante, o he anai tia la, einem jou umlou, hai tange tia la bang jou deh lou. Pon bang mon mang sia, iba kalo ding ham? Nopna neilou kahinkho, monna neilou kalunggel, joldam joulou kahinkho, jandam joulou kalunggel. Heno anai la kati theilou, iba kalo ding ham? Hinlai channa guitan masang sia, dou ding himai tange boi. Kachedoh ding kona, kalhahna thim thu le, lungset jal a ikitepna cheng ho, nasei lunga langlou hitam? Napul dou ding bep a, idia lungset neina chan ham? Hoibah hitam neina lungsetna le, lamlhung dinga nakitepna? Iti kakilhep a, iti kakilhamon ding hitam? Nangaiso lam bana ding, kolni asohmong nadem? Kei a konin gamvang lah jongle chun, nathim thu chulpon, nakamchang sohsa ho jong, kalaigilin avei jingin kagel hai thei deh poi. Golin jong gel them tang o, kangaina. Ikhankho mil dia lomong hinam katin achunnu ngaiya kap naocha bangin kachuti kaka tan. Kalainat val jeh chun, jan khovah in imomo helin kakap in, an le tui jeng jong kahol thei tapon. Jing khovah in kaloite koma kagachen ahile kaloipa Letboi chu ana potdoh in, anaonu Martha bou ana um in. Martha chun kaumchan le kamaisu chu avet le lamdang asa ahi intin. Hiche jeh chun eidong tan. He u, ipi nati ham? Nidanga namaisu toh tunia namaisu akikhel e eitin. Chun ken jong kadonbut in ajah a hiti ahi katin. Kachunga thilsoh chu kaseipeh in ahile, apon alheh jengin, chapang ahina lai jeh chun thusei dan vang athem naipon, hijongle ngailut jal in eilhamon in. Chuin Martha in, He u, nachunga thil hunglhung chu thoh hahsa lheh inte, hijongle lungneo hih in, Pathen in nang dinga agon lou jeh a hitia chu thil hunglhung joh ahibouve. Ama sanga nang dinga phajo nungah dang Pathen in nahin gonpeh kit thotho ding ahi. Lungneo nan nei hih inlang, thangtom nan joh sangin lang kithah pat kit in. Nangho tobang pasal khamna thei hoa ngol lou ho din nungah adimset e tin. Ken jong henge nasei dih e. Ahivangin lungset kiti hi mi khat in mi khat bou achan ahi jeh in. Mil jing ding vang ahahsai, lungin agel nan tahsan vang adou jou poi kati. Chuin Martha in he o, kilhem lhem le chun ol ol in hin mil tan nate, numei khat jeh a kap jing din nakilom naisai poi eitin. Ngailut jal in eilhamon in. Hiti chun Martha toh kakihouvin ama jana natong ahi jeh chun enjoy le imu ding kisumo khante katin kei jong kahung kile kit tan. Ipi kagel vangin kalungset heling bou alang jingin kachol val jeh a imut ding kati jongle phat chesa a lenkhom lai nikho ho chu lungmit in ahung lang jingin ahile. Nopna himhim aum tapon. Helhing molpang lep ta jongle ken vang lunga mangmon khankho chesa ho kagel jingin ahile. Sun teng sei lunghel in sun ni kalhum jou ji pon. Jan teng jan kho sot sa mang kajal thei pon. Tun vang bang tange tia kagel ji teng ngaina lonlhi joh ahung long ji tan. Sei lungmong mo a hitia kagel jing laijin hetman louvin kalonlhin kasomai achup kit tan. Kalonlhi ahung lon pat teng kahai thei ji pon, se naopang in kakap ji tan. Sei lung namun jou hinam lungdei. Jangphol mei bang na an jou mong nai mo. Kei khankho ding nahin geldoh khah lou ham. Ken vang ka oi je. Kanan i khankho. Sunkho jankhon jong eidot poi nang ngaina. Iti napul ken kadou ding hitam. Anai kati lou thei dem. Hinglai pul dou. Anai kati lou thei poi sunkho. Nalhum jou ji hinam lungdei. Jankho samang najal thei ji mong hinam. Naking neina a lungmong le lhamong a hinkho naman hinam katin kakap kap jin. Hiche nia kipat chun an kaneh jongle atuina le a-alna um thei tapon. Lekha kasim got jongle kanan kajou ji tan. Insung mi loi le pai khat beh toh kiumkhom hile. Lainatna jong dai jep intin. Thasetna jong thohnop jep nante. Changa um kahi jeh chun lainatna jong athoh hain. Lhasetna jong abana ding mun aum thei pon. Kalainatna le kalhasetna eijo val ding. Munirka pah ngat chun kache jin, kol le vai ho kichip chu kagave jin. Mi lah a kaum ding, lainatna ho jong athoh nom dom jin. Munthim a kachanga kaum phat ding le avang, lonlhi lon tailou chu bol ding dang umlou bang atan. Ajeh chu lungset dihtah i lungset khat in. Hung kinungle kit lou dinga, eilaitan chu, koi dinga jong thoh ahahsa ding ahin. Kalungsetna asan val jeh chun, phat jousen kagel jingin, eidalhah nungin jong akhankho ding kagelpeh jing nalaiyin. Hitichun kum tam, lha tam, lunghel lunglen nan hinkho kamangin. Hinkho lhaleng vaitah in ngaipul chu kadou jing tan ahi. Mitin kipana ho jong kei dia lainatna bep aso tan, mitin kinepna chollha jong kei din kana bep in bou apang tan. Kaumna mun jouse le kachena mun tin lunghel nan eijui jingin ahile phat jousea kasomai angui jing tan. Adeh a nungah gollhang kingai ho kamu a, lungkitoh tah a nuikhom ho kamu ji teng. Chesa phat hoa heling toh nao banga kanuikhom lai nikho ho eigeldoh sa jin ahile, phat chesa ngaina chu mang thei pon. Milna ding phat himhim kanei thei ji pon. Kaloi le kapai hon sei jiuvin, Hethangkhu pasal phatah ahi vangin gel sangin alungneo lheh jingin. Numei khat jeh a hitia hinkho aman jing ding vang khu kilom jong akilom pon, lungdon jong aume. Heling in adalhahna kum khu jong hibanga sot tah tuchana apul adou jinga. Nuina himhim neilouva aum jeng khu. Lungset jong aum ngap me, numei dang beh dei henlang. Hel le pha dinga. Chutile alainatna ho jong bangin tin agentheina ho jong kipanan le tante tiuvin. Kachung thu chu asei jiuvin. Kei chu kalungneo jeh jong hinantin, athupi pena sei dinga vang, Heling kalungset val jeh le ka-it val jeh a kalhah jou lou jeh joh chu ahi penin. Nungah tampi kamun, hel lang anom ding nungah jong kamu nai. Hijongle kalungsetnan Heling nung ajui jinga, ama kona kalungsetna kalahdoh theilou jeh a chu lengdang himhim kagel theilou ahin. Lungchom gel a laidang leng ding kati jeh teng kalungsetnan eiphal ji pon ahile achaichainan laidang jong kaleng nom kit pon. Hitichun kalungset pul kadouvin. Phat jouse chun lunghalnan kamang jing tan ahi. Kum gup jouvin kei jong khosung langa kakinungle kit tan, lenna lhang ho kavet le anguijin kavetna jouse chu lunghal akai phungin. Mitin somai akimin chun le ajon jong. kipah tah in eina lamto lhon in, ahinlah kei lungsunga thil dang aumpon, heling bou kalung in alang jingin ahile, kipana ding ho jenga jong kakipah jou tapon. Nilhah in kagolpa Bempu kakoma ahungin, kakimuto lhon tan, kagolpa Bempun kajah a aseijin, Bai, nang vang vet nom na um lheh jengin, navouso jong ahung kikhelin, tun vang nangou khat set jeng tai, hung o, ipi le chibai bol tadi hite, tin chibai kakibol lhon tan. Chuin ken jong ajah a kaseijin, Bai, hung o, leitol langa ajo tou hite, katin leitol lang kajon lhon tan. Chuin Bempun kajah a aseijin, Bai, navouso hung kikhel thu ahin, inati ham, nahung gong lha jenge, ole louchang naneh ji ham, eitin. Chuin ken jong kadonbut in, Ipi louchang kaneh e bai, heling selungmol jeh a kahiti lo ahitai. Apul kadoulal val jeh a katahsan jong adoulal a kagel, kagep lhah jeng ahitai, katin. Chuin Bempun, Katei, heling in cha le nao jong neita, idinga nangin apul nadou jing nalai ham, ama bou numei hi ngap lou, set lei chunga hibang nungah atama. Lungneo ngaipoi, lungneo nading jong ima aumpoi, tin. Nasei jouse adih soh kei jeh, pai ding khatcha jong aumpoi. Ahinlah, lungset sangpen heling kalungset nahin, eilhakang theipoi. Tuni chanin eigenthah eisah jing nalai e bai, amonga heling in itobang hinkho amana, lungmonga Goulen koma cheng jing hinam, nahetthem le neiseipeh tang o, katin ahile, Goulen chun adasasa naguhtho hija. Amasa chu heling in Kanan phat tamjo ana mange ti thu kana ja e. Tua hi cha le nao anei phat na heling jong lungmong le lhamonga Goulen koma cheng ahitante. Muvang kamu kha hih e. Mi seina hoa kona kana ja jing hi chu o, tin. Chun ken jong, O, aphai, katin, thu dang dang vang kasei tapon. Ajeh chu adasasa Goulen aguhtho jeng chu kagel le kalung jong ahangin, kalai jong ana lheh jengin, hijongle kagolpa kamchenga kona heling in lungmong le lhamonga hinkho aman thu kaja jeh chun kakipah kit thotho vin. Hitichun kagolpa Bempu toh sun nilhumin heling chungchang thu kasei lhonin, thu dang le la dangin jong kakihoulim lhonin, nilhah lang ahi phat in kagolpa jong kinungle kit tan. Janin guitar kakipohdoh in leitol a chun katouvin ahile, chungchol lhanu ahung soh in, chavang lai ahi jeh chun, khongbai ten jong jaila a-oi uvin, chavang huili nem hiu hiu ahung nungin ahile, lunghal lunglen aum lheh jengin, chollha vah anoiya changa katou chun, phat chesa ho athah thah in ahung langin ahile, selung alengin kamong jou deh pon. Koima ja louvin kaseijin, idinga tuchan lungleng vai jing nahim, genthei kumkho asot poi neiti ham. Kumtin nang ngai lenpul kadouvin, lunggel jingkhon jong kathou jou naipoi. Hung o nao, kamcheng khat beh lal tadi hite, ti jongleng, O, kei din ana bep e, hoiya solam bang tangem. Hai jou tia eilhem thei bon hitalou. Lunggel thangvan neisansan ji da tan. Ni tam lha tam kum tam chei ta nan jong, kum kihei chin bangin nahung thah jingin, kagel lou thei poi, lunglai veisa heling, katin. Selunghal pumin jaitha kanem den tan. Kalunghal val jeh chun lunghal ngahna ding mun kavaimon, selunghal pumin hiche jaila hi ka-oi tan. Lenpul dou kabang jou poi. Lailenna ding mun kanei jou poi. Jalna chunga lolhin kalonge. Chungchol lha jong sohdah mei tan. Ija sen ngai, melmuna bon hilou. Henu kaden, lunghal kathoh jou poi. Sehlei chunga kilungset vangse eini. Koi doi ai ham, gol toh eikhen, nang ngai lunglen jailan kahin oi je. Chetan gol nakeng neina hamphan lang, lungset hinkho iman chunga suhkhel bolkhel jouse kingaidam tahite, ti Pu Bromin Touthang in asah. Hiche la hi avel velin kasan ahile jankho jong ana sot lheh tan. Kachunnun eihung kouvin, kajah a aseijin, Boi, ipi jong nalunghalpi hitam, hung o imu taute, jankho jong sot val tai, tin. Ken jong, Heno, neimut aso le ana kimut jeng o, kalung aleng valin, jan choldam ding jong kalungjo tapoi, katin. Kanun jong, Boi, ipi nalunghalpi ham, ipi jeh a chubanga chu najan mao jeng ahitadem, eitin. Ken jong kachunnu jah a kaseijin, Heno, ven, kahinkho hiti ahi, helhing toh giltah a kana kingai lhon ahin. Kapotdoh kah chun, Goulen in ana kijam mangpi tai. Tun vang helhing in jong cha le nao neijin asenji koma lungmongin hinkho amang tai. Hijongle, ken vang kalungsetsa chu kamil thei pon. Alhavang ngaijin hinkho kamang jinge, milna ding ijat kabol vang kamil thei deh poi. Phat jousen kalungset heling bou kagel jinge. Henu, iti kakilhep ma, iti kakilhamon ding ham? Kei vangset leiya sa amang kavaimoi. Heling pultouna jeh in katahsan jong adou jou tapoi katin ahile, kachunun jong adou lal lheh jeh chun amitlhi akitheh in. Chuin kachunun eilhamon in kajah a hitin aseijin. Boi, apachom lou ding lunga gel a hinkho kisuh genthei angaipoi. Nangin ngai lheh jong chun Heling mi phung dang changa cha le nao jong anei ahitah le, eihon ipi ba isei ding ham, chung Pathen jangop lou nei lhon e. Hiche jeh chun nangin jong mil ding ngah le jongle mil mei tan. Boi, lungneo hih in, ama sanga nungah apha nakimu kit thotho ding ahi, hungin imu tahite. Jan kho sot val tai tin, ngailut jal in thu tampi aseijin eilhamon in. Chuin ken jong kajalna khun chung kajon in jan sot sa mang kajal tan ahi. Nikhat Moreh bazar a kache le kalungset Heling le a in neipu kipah tah a hung kijot lhon chu kamun. Heling chun naosen apon, Goulen chun thil achoh lhon ho chu achoi jin. Kei umna lang ahung lhon jeh chun kakimusah nom pon. Mun khat a chun kakisel in amaho inko chu cinema vet in kamo vet tan. Kagolpa thuseina guh hilouva, keima tah in jong Heling le a in neipu kipah tah a nuikhom lhon kamu jeh chun, alangkhat a kakipah kit thotho in, ajeh chu kalungset khat chu agenthei ding kaphal pon. Kei anglai lu jou ta hih jongle, asen ji koma lungmong le lhamong a hinkho aman chu kakipah in. Tuvang kum tampi che tan, kei jong laidang kaleng in, ji le cha jong kanei tan, ka in neipi phatna ho jal in, Heling ngaina ho jong adai tan, kipah tah in Christian insung kasemkhom tauvin ahi. Thusim chan chun kichai tai, bul a pat achai chan hin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. Thusim dang dang jong ana ngah jing u hite.